Lakhang korapho Nilip MC constituency kaparlo thang ni phai krep ho arni bura phang chuarong along or party hills leader conference mate thihek pen APHLC James Hansia butungatum mate center committee hoi pen Nilip along humri damsi APHLC formation mate Nilip APHLC keseng amai padopon akimi Nilip APHLC klembang phuatum amen lake Mr. Gideon Terang APHLC president Mr. Jiren Ingti Nilip APHLC Secretary, Mr. Rohan Lekte Vice President, Mr. Dorsing Rongpar Assistant General Secretary, Mr. Elvin Hanse Organizing Secretary, Mr. Pradip Phangcho Advisor, Mr. Regan Phangcho Convener, Mr. Nawadip Ingti Organizing Secretary, Mr. Sankar Gowala Organizing Secretary, atum aphansi Nilip along APHLC NGO kapangtang Japan arpu pekponlo bangso amay along aluhi sarpo amana pengpen kachetong dun lake James Hanse APHLC Center Committee President Lapen Rita Kramsapi APHLC Center Women President Lapen ki ongdung kethe kiding atum rong arat sarlar maker do anchetongsi mesen pen mai pachur ponlong chukehola pen Philip Tiso report TK News labangke dito rally do po bang sulit po armo papachit tawag man nang lito pen sa tame la poster taklaging non lapen ahok kachisong alongke ilitong objective nay pajud siapra English sa sarlam thepen ki pudo corruption happens not because of bad people but corruption happens because of the silence of good people sarlam the ki pudo corruption mati kachupang lim ke kahingodak kido amunit apot kali bonta inon asong zapi kinisen atung asyang tong chipado hahide na posi corruption mati kachupang lim ong warado kasi lakadog kawi kachupang lim si tami labang ke kapapray diap hantlonte initong ano din si tami arise awake do not stop until you reach your goal inito makimang Article 244A ng Pitik B ino mga panong B halabang so Article 244A mate hembrek autonomous state halabang so kilong yapan po ilan tumpan ka panong B apot itum pinian di same itum mapat ipipelan tapi itum long lelang labang so kilong lelang pinajoksi itum non naga tumpen mizo tumpen lapen nosong si galo tumpen Jangkir sa tumpen, alang tumpen, itum homoy si, isiapor hot, itum hempreng ng jipu, itum just song rapelo, arda rapelo, setame, itum akopay kaya hinoson, itum akopay ka weson, karba atum ke, naga atum sabi bang pini state chilong lo, state long lo pinajok, itum karbi ang long man kapreng atum teklong lo, alang atum ahem, kithe so gali. Alang tu matuwar, kami suso kali. Alang tu kedo ketha pindeng supong pencenglok, il tu mereka predo, il tu karbi tum ke kido kelak julong le si tum do. Soalnya si megala tu soalnya garo puron khasi puron. Soalnya tum pini alam angsu ni di hawar lama kehumri alam the rata pantan iktate. Aprangsi Nilip arat atum pancopar peklok. Ladak pini niltum jasmet dan kehumri mata kewang alam thegela poilo niltum all party hills leader conference atum ake mang alam the netum dak alang tum chini lo je karbi yang long lapen ensils ala datum autonomous state hangbom lapen autonomous state nangji po lampen niltum hangpon bom lo lapen labang so Article 244A jong si long le lote karbi karbak itu malong ri itu malong pat itu makhe same itu majutang jubat same itu kiwi rang asong sido ate labang so autonomous set ke long le pena jok nil to marara tum kiduk kelak ara tum panso se si duk thulo panso se ave thulo ate tum dak mesena to ave mesen ke junalang nitum dak long le kasong dak si mesen government tum ke long nangji our side tum long le atheman itum autonomous state avade report state avade report pangbar dam lonang Nagaland atum Meghalaya atum Mizoram atum
la pen Tripura tum la pen kapre ka state atum amethang state ke dokok pen jok alang tum alam amethang alam pen chenglok la pen infrastructure pen chenglok development pen chenglok progress pen chenglok gutekini ta alang tum do pet lo alang tum choklim rom alang tum methang phan ke bon same netum karpi ang long karpi atum labang so a state ke long lepen a jok nil tum aphan Indian government atum isia provision ang pite kanglo lake article 244A setame labang so provision non same tum phan implement medet central government atum lasi netum labang so song ke sengke labang so article 244A of the Indian Constitution implement vegnang ji lapin tum long vegnang ji pusi labang so kache song nitum bothot nitum parja poncholo kopia thesi labang so song parja ponchonang kok ma pulote nitum karbi anglong araratum ke hang jam penajo a group a song a kem ke do penajo nil tum non SSC punon CPML punon kanjase kom kaskom punon KSA punon KNC punon lapen political party tum same Congress punon BJP punon kapre ka tum labangso autonomous state ke hang jam penajok ning isiwet kabinet penajok nil tum a pillar ke ong o penajok nitum isiwet a pillar isiwet a platform kapar japon den ke pose hemprek nitum long ledet pusentum chemat hadam lo chelak hadam lo lasin nona bangke nilatum ake mang por bangke do ana political party punon do an hemprek ke hang song punon do an social organization punon do an NGOs punon lapen ke thek kere intellectual atum same businessmen atum se tame labang so a hemprek ke hang puthot hang thura pet nang po ekle vet pen ning si vet pen jong si hang dam pulote nitum at horom jipu pe pin pen ladak Christian ladak Honghari ladak Hindu lapen kapre ka horom nitu jipu pon pe pin pen jong si hang dam lo pote ba hang lo pulote labang so autonomous state article 244A kapan long ya bangke nitum atengke joy ke pusi mathasi nitum non dode sang sepen ajo pope pirlo pope ada pope anelo pope nitum dode sang sepen labang so asong apang tang pontiapan lapen karbi akhe isiwat kido pontiapan niltum adim pen adim along pen along lapen ala song thasi munir tumpan a group KSA tumpen kaprek society tumpen nitum non political party tumpen nitum dode sang si alang tumpen chet kibom chet than bom ning siwet pen kido pontiapan nal tu masong along song kon pens ke cerap lah non mamat nil tum kedam tang tarik trainer ke January ciklo nil tum adak kacingrum pora bangke nil tum long dak ASCC dolo KNC dolo lapen ASCC Youth Front dolo KSA dolo lasong nasi WKSA dolo lapen nil tum ladak APHLC Women Committee dak dolo lapen non mat nitum cingkibom lake non song kosong trobagdo alang tum benabake tum agreement cetok telang nitum lo cetok telang samelang tum same lo nang cetok don po nitum nang cirap don po bangke nitum cingkibom lo osor ke bang really alam the putai nang li thai thata rat apa tarik incorrect roxy labang so relia bangke nitum karbiang long rat mane East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen di mahasa arar tum labang so hemprek long vek nang je, lapen labang so hemprek nitum apanang pi vek nang je posi tarik inkoy da troxy area bangke nitum labang so isi rally pedobon po. Dak pini kaching room nili bahawar long kaching room atike ilitum non apor ke kadu kaweta ning isipek pen kido nang ji apordo pusi pini ladak komiti sopin so atung komiti ladak senpon iglo tason dak taksi non kiwang jilang arni ke so arlo atung a komiti setami central level LA level CC level PS level pen anstami ke senpon jiapan prabjin pen kengkam chejor pon lo lasi so arlo atum sitami pinso kija along a hokpet kija along lapen kadu kawi isi a platform along kidu rapet jia phansi Asian countries president Professor Jian Honglu sitami alangli nangit han pondu nangitum rab det pangrum not lasi nangitum implementing bodies atumafan
Article 244A autonomous state lapen Article 3 late separation of state ke hang ji pulate nalitum isivet asong ke hang pet ke lake un e chokche lapen long un e lasi all party hills leaders conference pulotang te ladak party doan sitame ladak chisong pon rapet nang ji lapen an par sitame ladak ke mang abang ke mang vet nang ji lapen isipet a platform along kiwang edgia pansi Asian countries president Professor Jian Hong Liu president of Asian countries pensitame kapang dak pondo Mem tan lagi sidam nar yutu nang kedam tang ke nang li John ning ti kathar along si claim don bom copy at journey pensa ko pu Sir James ke jana thu nang liwang thu yulo me sen lo labang so question nang karju ke athema har ke cheng ilitum APHLC original labang ke raidang inti kathar atum ke Japon bapuram sengnar atum ke Japon raidang inti kathar sar alangli chevoyat lo sitabe alangli sopo Howard inti kathar sar alangli khurkimu history ha 1951-52 pen kachisong labang so aphurkimu ke original APHLC ke la Rose Arjan Henlopu alangli Howard inti kathar pen kapachini pon aphurkimu a photo lakado kawe peklang si chini dun si a hok along pulotang te lakado kawe all party hills leaders conference pulotang te kado kawe a song political aphan ansitame social organization aphan ansitame pangrum rapet nangji pu nili kamatha do posi lakado kawe kachisong rapet si kenangji pusi Asian countries a president nangki pudun alam ateng si kado kawe bhanstami unite damnon ning isipen donot posonsi nangki pudun alam lasi nili ladak non kachit heklong abang ke non hetlang nilitum labang so APHLC long nilitum ke mars dun lasi kopia posi piniarni lapuan munit nanga chirap nanga chitodun ongwanet ma ASDC tumdolo ASDC pen KSA tumta dolo lapen ASDC central pen dolo lapen ASDC pen KNCA tumta dolo women KSA tumta dolo APHLC general atumta dolo central APHLC women committee tumta dolo sondak thaksi non kiwang jila KSA Thomson Ropiaro KSA Mirjeng Pro Aro ASDC KSA atum ansitame non unification sinon kido ang tek kachek long lo lasi lapuson thak si pangrum pet pensi hemprek ki hang nang ji pu lasi hangwi hangwong chokchi pu laso akamatha si kadok kawe phan pangrum thek nang ji thai dhorom lapen ke ilitum chiplak lepit pen ilitum kadok kawe tame itum akar ike la isipet al hong club isipet along clam long ki wang isipet a platform long ki wang si kinang ji pusi labang so alam nili president of Asian countries aki high Professor Jian Hong Liu ha Japan pen nangki pudun 2013-14 aningkan human rights a seminar along nangki pudun alama bangsi nilining chamatha pen lapen ahok pet ke kaduk kawe chisong rapet ansi hemprek longji pusi Jian Hong Liu Professor Asian countries pen nangki pudun alam ning chibisi ahok lo tema kachisong ki lake APHLC along ke non congress tumta labang ke donanji BJP ke ka cari pon atum stame donanji ASDC tum stame don wang etlo lapen non ki wangji atum doula non kara karbi anglong rong asar amai atum anstame rong asar basapi amai tuman stami ladak si non wang etlo ardama hirjume pensi arni nange chapa og dun labang so chithek long si nilining kang sam dolo